if the first one goes okay, we'll have a quick second one. I would like to do it almost immediately, and we'll have a quick second meeting between President Putin and President Zelensky and myself if they'd like to have me there. And that would be a meeting where maybe it could be absolutely work. But the first meeting will not work that out. Certain great things can be gained in the first. It's going to be a very important meeting, but it's setting the table for the second meeting. Welcome back, my Viete. Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Tiyeni ndithu tilowe ku nkhondo ya Ukraine komanso Russia kuti kumene kuyenda bwanji. As usual, mwanthawi zonse Russia President Putin wayamikira ndithu boma la America kuti iyayi likuyesesa ndithu kupanga zotheka kuti nkhondo imeneyi ite. Pamene tikudikirira mawali kuti anthu amene wawa angakumane komano zatsimikizika zili official kuti kumene kuyenda kapezeka Zelensky, Putin komanso Trump. Ndipo pa first meeting imene akakhale nayo Trump wanena kuti yeyo in first 2 minutes akadziwa kuti Putin yu nkhondo yafuna ite kapena ayi. Komanso akuona kuti meeting mena upasane video kumayambiriro kuti meeting ichayo akuti iyeyo akayipanga check bwinobwino ngati mu meeting yoyambayi ikaonesa zoti nkhondo isitha apapa nde tangona nthawi Putin yusatheka kapena anthu awa satheka ndekuti akuti pamene popo ndekuti sipakabweranso senga ndi meeting yachiwiri sakakhalanso pansi kuti akambirane. Meeting ikathira pompo ena kwazikapita. Koma before that Trump ndithu wapereka ndithu warning yayikulu, chenjezo yachikulu kwa Putin kuti nkhondo imeneyi ikapanda kutha iweyo Putin ndithu iweyo uwona zotsatira zokwiya kwambiri, mikhwengwirima imene ukhale nayo. Ndiye sitikudziwa kuti chingachitika nchani komano mongo patsananso mongo kumputsana chani uyu Zelensky wakuti akunjenjemera akuopa wayankhula kuti akuopa kuti zotsatira za meeting imeneyi zikhale zotani chifukwa mukudziwa kalenso kunena kuti pali zinthu ziwiri zimene zikufunika kuti zichitike. Russia ikufuna kunena kuti malo amene ili atenga kale inyamule basi. Ndipo Trump anaoneka zoti he's siding with Russia kuti yes at least tiyeni tingopanga zimene for betterment of both kuti zabwino kwa ena aliyese, you understand, kwa Putin komanso kwa Zelensky, Russia and Ukraine zikhala zabwino angovomera kuti akuluakulu basi is fine, malo amene mwatengawa tiyeni basi tengani kenako tione kuti tizipanga bwanji kenako life goes on. Pamene offer imeneyi Trump so personally ndithu anayiperekanso kwa Zelensky kuti akulu ndimafuna kunena kuti mungovomera zimene akukamba Putin yo kuti malo amene anatengawo angotenga basi kenako zithe. Pamene Zelensky anayankha molimba mtima kunena kuti ine zimenezo sizingatheke, malo a Ukraine ndi a Ukraine ndipo sizingathekenso kuti tasiye manja mwa Russia. Ndi meeting yamawa imeneyi ndetione kuti kodi zingakhale zinthu zotani komano aliyense wakonzekera chiliyonse chiseti tidzakupasilani kuti iwowa akambirana zotani nanga zinali zotani. Mongokumbutsana mongobwerera pang'ono nkhondo imeneyi ndithu pakadali pano ngati Russia kodi kuyambira mu 2022 mucha ukafika pano komanso Ukraine kuyambira nthawi imeneyi ukafika pano chachitika ndi chani chachikulu akuluakulu choti ma casualties kapena kuti zinthu zimene zaluzidwa kwambiri especially miyoyo ya anthu ndiyo yochuluka kwambiri. Pali estimation ndikuti estimate sikuti ndi number exact number komano umakhala ngati mungoganiza kuti nambala imene ndithu Russia imene yaluza makamaka ya asilikali ake ikukwana ndithu 1 million ndipo ku chakujeniku ku Ukraine ku ndi 700. It's about 700,000. How is it possible? Kuzimatheka bwanji. Anyway, nkhondo iyi inali magulu awiri makamaka especially
inali ya mwamba yoponyera mabomba komanso ya pasi physically ya asilikali ndithu pa kulowa kudziko la uku kumenyana kukwapulana ndi kwenikweni ndi Ukraine imene ndithu sinalowe ku Russia chifukwa inangolowa nthawi yake then kenako inapangidwanso push out ndi kunangolowa kumene Eugene Meyer then kuti ndani kuti yeah anyway ndi kuna dera limodzi limene Ukraine idalowa the same time zinapeza kuti asilikali a Russia anthu aja awapusha mpakana ndikupeza kuti anthu aja atulukako kudala kucha ndeno zinali zoti ndi Russia imene imapusha kwambiri kulowa mdziko la Ukraine kumangokankha mpakana ndithu kumakafika nthumayandikira ku capital city inalanda ndithu midzi ngapo ngakhale kuti dala limodzi Ukraine yatenganso koma madera enawo ndiwoti ali asilikali ali kumene koko ndithu nde the moment pamene asilikali a Russia amayenera kuti amabwera numbers kwambiri muchigulu chimene chimapita straight kumapita ku Ukraine then kumene kuchako kumene awa makhangara akupusha kuti kumawabweza kumabenga khale kuti zinali zovulabe nde kwanu ndi kwanu ground la kwanu limasiyana ndi ground lanu wake that means asilikali amene amabwerawa amaphedwa ndithu andiso awawasa asilikali amene abwerawa amaphaso asilikali amene ali mbali ya ukoyo nde that's it therefore this war tikuyenera ife makamakaso amalawi so tizimvetsetsa kuti chimachitika nchani chifukwa tikudziwa zoti even my reasons zifukwa zina zimene economy yathu ikuvuta ku Malawi timamva kuti ayi ndi nkhondo ya Ukraine ndimene tikafunsa kuti akulu kodi makanika fertilizer bwanji wadula fertilizer zatele nkhani yake makhala you know the war in Ukraine and I gotta do what I gotta do if you all kept singing. Yeah, that's it. Nde nkhani yake makhala ya the war in Ukraine. Kondo Ukraine. Nkhani yake makhala ndiyo. Nde yeah, that's it. Anyway, why mwinaso mungu kumbusa naso? Why nkhondo imene ikuchitika chifukwa chani? Akudana nguyamba like chifukwa chani chimene anthu awakumenyana ndi chani? Why? Chifukwa chake ndichonena kuti pali kagulu kacha kotchedwa kuti NATO. Kagulu kamene kaka ndi kagulu kamene maiko nkankhondo kaguluka. Maiko amalowa nkagulu kamene kaka kuti kazipeza muchitetezo. Kuti wina wake akafuna kuashosha ndi kuti kagulu kamene kaka kamakhala ngati konse. Ndeti tona kuti kagulu kama gangster. Mwina minjira ina tikhoza kutero. Kuti amene walowayo ali safe. Amene sali menemo ndi kuti sali safe. Ndi kagulu kamene maiko amene wawa ndi amene so makamaka anthu ena kagulu anthu maiko ena sakakhulupirira amene zopusa kwambiri nkacho fwamba. Kagulu kamene kandi kamene kanapha Gaddafi. Kagulu kamene kandi kamene kamakhala kuti anyway de kagulu kamene kaka Russia mulibemo, Ukraine mulibemo, right? Ndiyeno Ukraine ikufuna kulowa mukagulu kamene kaka NATO. Pamene kagulu kamene kaka NATO ka zipeza kuona kuti akabwera afuna kuti ayike barracks mu dziko la Ukraine. Nde akayika barracks akhalanga kuti alowana mugwirizano umenewo. Ndi Russia ikunena kuti iwe Ukraine ngati neighbor amene ukalowetsawo ndi ife ndi adani. Nde ukajoina nawo za NATO zakozo akabwesa barracks mumu azipanga spy ife. Right? Azipanga spy mwa ife muno. Nde iweyo it's like uribwesa opyezo. Iweyo uribwesa opyezo mu dziko lathu lino. Therefore usajoina njani? Usajoina nawo NATO. Ukajoina ndi kuti ndineyo singagwire. Ifeyo tiyesetsa kuti tikupushe wewe usajoina nawo. Chifukwa ndi opyezo. Right? I don't know, maybe mina example mina kuzogwira mina iniyo
tena kuti neba wanu akubweretsa munthu wina wake amene munthuyo amamveka ndi zawo chigawenga amagona nyumba ya neba wanu ngati wani mwina mkhani mantha mumuza akule mkulu amene amadzagona kwanu yete ndi mbava ifeyo sitifila safe ndoti ndibweretsabe ndikena kuti okay ndibweretsabe tikuthibulaka anyway muli mosema I don't know ngati example yagwirabe koma nkhani yake ndi imeneyo ya NATO Russia ikufuna zoti awawa atulukemo gulu limene asajoinemo asiye magoza amene ufuna kujoina gulu limene lili pamene Ukraine imakana ayi sitingalole tijoinabe ndeno kujoina kumene kwapangitsa kuti azipunthidwa then nayenso NATO yonso siku imene akuyidalira kuti ikungopereka zida kuti ayi basi menya komano zodanda kuti zoti makachotezi na amene wawa anthu ambiri amwalira aluza miyoyo ndi Kenneth I think the video is too long. Okay, tipo sana sama update ina ndena tu leo lead to 10 tipo sana wangapo. Guys, thank you so much. Malawi and camera.